Ā, tēnā tātou, ā, ko tēnei te ahiahi. Kei te whakakotahi mai mo te reo te take. Kāore i tua atu i te pakari o te, te momo reo kai te taetae mai ki mua i a mātou. Ko 1000 Kāika tētahi rautaki reo mō te iwi o Ngāi Tahu. He 25 tau te rautaki nei me te whāinga kia kōrero 1000 o ngā kāinga i te reo Māori hei te tau 2025. Ko tā tētahi o ngā kaihāpai i te kaupapa a Hana O'Regan, i roto i āna tau kua hono ki a 1000 Kāika, he nui ngā āhuatanga kua panoni. Ināianei, āe, kua tipu tērā te, te rahi e koro Māori ana, ekari ko te hōhonutaka o aua puna, he hōhonu tonu, me te ataahua hoki. Ka kupu, kai te putaputa mai, kai te ākona mai, ia te wānaka, ia te tau, ā, kai te pakari haere. Ka tino whakahīhī pai au i tō tāua iwi, i tō tātou iwi. Ko Kiringāua Cassidy tētahi i whānau mai i roto i tēnei kaupapa. Mai i te tauira i roto i te akomanga, kei te huri ia hei kaiako. Kua whakatipuria au, kua whakangungua au e mea kaiako, e mea kaiako, ā, puta noa i te motu, e pai ai taku tuku i ngā mātauranga i homai e ratou Ki ngā uri whakaheke, ki te hunga pīkoko. Kua rite ia hei kaiako, ana he moemoeā tērā kia tū rātou hei kaiako, hei kai whakaako i te reo ki ēnei wānanga. I roto i ngā tau, kua tōia mai i ētahi atu mātanga reo nō iwi kē kia tū hei pouako ki ngā kura reo. Ko tētahi tauira o mua kua whakaako mō ngā tau maha a Henare Te Aika Puanaki, ko tōna kei te nui haere ngā kaiako nō te iwi nei. He kaitahu te nuinga o ngā kaiako, he tohu pai tērā. Nā reira, ko ngā kura reo ki Te Waipounamu, ākuanei Ka riro mā Ngāi Tahu te hui e kawe. Nui ake i te 1,500 tāngata kua hono atu ki ngā mahi o 1000 Kāika. Kei te tipu tonu te reo ki ngā kāinga me ngā whānau e hono atu ki ngā hua o te ao Māori. E ai ki a O'Regan, he nui ngā whāinga kua tutuki, engari ehara i te mea ka tau ngā mahi hei te mutunga o te rautaki 25 tau. Kia takata whenua te reo o Kai Tahu, te mito o Kai Tahu ki ka waha, ki ka manawa o aku mokopuna. Hei reira ka kitea, ah, tēnei te whakatinanataka o ka wawata o te 1000 kaika. Ko te tūmanako ia ka whanake tonu te kaupapa nei, waihoki ka ea i te rautaki 1000 kaika, 1000 wawata hei te tau e heke mai nei. Hāro, hea te te, ah, whakamutua atu! Halitai Te Pitama, Tahu News. Ko te reo te take.